Der wëllt är eege Kleeder entwerfen? Mir ware bei jonken Designer, deen eis erkläert wéi dat geet. Mir waren zu Käerjeng ënnerwee an hunn de jonken Designer Charel Kirps getraff. Hien huet 2019 seng eegen Kleedermark mam Numm Outlabeled gegrënnt. Mir wollte vun him wëssen, wéi hien zu dëser Idee komm ass an wéi d'Produktioun ofleeft. Dat ass doduerch entstan, dass ech 2019 de Scope kennegeléiert hunn, de Jeremy, a mat him hunn ech mech extrem vill befaasst an ech hunn dat mega cool fonnt. An iergendwéis hu mer meng Kleeder a mengem Chef net méi esou richteg gefall an ech hu mer geduecht, firwat probéiers de net selwer eng Kéier deng eegen ze man an wann anere Leit dat gefält, kënnen déi och dovunner profitéieren. Et geet un mat, ech sëtze mech hannert mäi Computer, mä hannert mäi Laptop an ech fänken u mat designen. Meeschtens ass dat extrem impulsiv, well ech maache elo net eppes wou ech soen, ok ech muss elo eppes man, mee wann d'Iddie kommen, da setzen ech mech hannendrunner an da man ech dat. Dono, wann ech déi éischt Designs hunn, schécken ech se entweder bei den Drockmeeschter oder bei T-Shirt Nerds. Dat sinn zwee vu menge Fournisseuren, mat deenen ech ganz gutt zesumme schaffen. Da kucken ech, wéi grouss mer produzéieren. Meeschtens sinn et bësse méi kleng, ëmmer sou ronderëm 80 bis 100 Pieces. Da gëtt dat produzéiert mat mengen Iddien eben. Dann kucke mer, wéi de Print soll drop gemaach ginn, op wéi eng Positioun. A meeschtens ass dat dann, wann wat fäerdeg ass, den Endproduit. Dono gëtt, ginn d'Fotoe gemaach, gëtt de, also de Shooting gëtt gemaach. Heiansdo maache mer nach e klenge Video, fir de Produit halt beschtméiglechst duerzestellen. Da setze mer eis en Datum, fir den Drop ze maachen an da ginn d'Saachen dee Moment verkaf, entweder da via Onlineshop oder Event, wat dann eben méiglech ass. Am Ufank hunn ech alles just iwwer Instagram gemaach, dat heescht, wann eng nei Kollektioun do war, konnten d'Leit mär eng DM schécken, Privatnoriicht, a mat hirer Gréisst a wéi een Item se wollten. An dann hunn ech mech dofir entscheet e klengen Online-Shop ze maachen. Et ass och fir d'Leit méi einfach, déi zum Beispill net kënnen zu engem Moment op en Drop kommen, wann ech zum Beispill elo géif en Event maachen, da kënnen d'Leit an d'Geschäft kommen oder esou e klenge Pop-up-Store, konnten si do e bëssen kucken, weess de, kanns d'Kleeder och upaken. Verschidde Leit verléiert een, well s de eben net dee mënschleche Kontakt hues. Anersäits gewënnt een awer Leit, zum Beispill aus Däitschland a Frankräich, do sinn dann zum Beispill Commandë bäikomm. Wou hien sech an der Zukunft mat senger Mark gesäit, ass fir hien nach onkloer. Ma a 5 Joer, dat ass extrem wäit. Ech weess net genau, ob ech dann déi Mark nach wäert weiderféieren. Ech probéieren natierlech meng Mark esou grouss wéi méiglech ze maachen, awer ob et elo nach a 5 Joer ech nach bei deeër Mark wäert sinn, weess ech net genau. Mee mäin Zil ass et awer, déi esou grouss wéi méiglech ze maachen, jo. De Feedback zu senger Mark ass méi wéi zefriddenstellend. Also de Feedback ass Iwwerwiegend positiv géif ech soen. Jo, meng ganz Famill steet hannert mer, meng Kollege stinn hannert mer, wat ech ganz vill appréciéieren.